Ҫамрӑксем 14 ҫултан пуҫласа укҫа ӗҫлесе илме пултараҫҫӗ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен служба кӑҫал ҫул ҫитмен 4000 ытла ачана ӗҫ тупса пама хатӗр. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксем ҫуллахи кану кунӗсене усӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Курьер, упаковщик, шкула ҫӳремен ачасене пӑхакан, тӗрлӗ рабочисене пулӑшакан, ӑҫта вӑй хурас килет, пур ҫӗре те вырнаҫма май пур. Ҫуллахи ӗҫсене пурнӑҫлама 1500 ҫамрӑк ӗҫе пикенет. Акӑ Шупашкарти пӗр лаптӑкӗнче 13 ача ӳсен-тӑрана пӑхса тӑрать. Курӑксем пуҫтаратпӑр, шулчӑсем, макулатурӑсем пуҫтаратпӑр, яблоксем ӳсеҫҫӗ пирӗн пахчасенче, вӗсене пуҫтаратпӑр. Пӗрремӗш эрнинчех вӗсем пока хӑнӑхман. Вот иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш эрне вӗсем хӑйсем уже ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем алла хӑнӑхаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсем патне кӗрсе ман шутпа усӑллӑ пек туйӑнать. Эрнере 5 кун тӑватшар сехет вӑй хурса ачасем шалӑвӑн чи пӗчӗк виҫин пайне мӗн чухлӗ вӑхӑт ӗҫленӗрен илеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республика бюджетӗнчен ӗҫпе тивӗҫтерекен служба хушма укҫа тӳлет. 14 ҫулхи Кристина Иванова кӑҫал пӗрремӗш хут ҫакӑн пек майпа хӑйне тӗрӗслеме шутланӑ. Ман кунта асанне ӗҫлет. Мана питӗ килӗшет кунта. Эпир кунта ҫум ҫумлатпӑр, шӑваратпӑр. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен служба урлӑ сахал мар ача хӑйсем вӗренекен шкулта ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Акӑ Шупашкарти 20 шкулта икӗ ушкӑнта 20 ача вӑй хурать. Пӗрисем ӗҫ бригадинче, теприсем шкул лагерӗнче вожатӑйсем пулса тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑри чи пултаруллӑ ӗҫ ушкӑнӗсен конкурсӗсенче тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Вожатӑйсем вӗрентекенсемпе пӗрле лагерьти ачасене валли тӗрлӗ уявсем ирттереҫҫӗ. Ӗҫ смени пӗр уйӑх пырать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков.